Кеннен Бучаска Республика Сирин Санумнарын көрөргүтүгөрүн карап студияга Лилия Оваровская үлөлөйбен маңнай бери сирин чахаттан билсин. Тэхэдэрүхү туурур соогунан массыына сырыытабы буллу бутун үрдүнэн аян сырыы токтообот. Сокону кэхэтчилери бүгүн аналар эйдага петнеске тарттылар. Кийин коротко чалбага обаттору салганнар быйылгы балагыння төхө уустугун бүгүнгү бериге кепсиякпет. Нарубая Харстовала Барыя Китинен Лустарга материальной технической базы Хангыр. Горный Балыгатыгар Саңа Териллер Келлилер. Билигин Сылгылах Джон Бастыкы Тереуғылар Кемнері Сағаланнан Бегі Устар Бөлекпіт Николай Слепцов Кайстыватыгар Сылджан Үлене Хамнағы Белесті. Үйе Білюге Улустағы Джек Әрген Күреға Үтылынна. Мусустарон бехес күнүттен жакуска эргин барик көрүхү туурур соуна масына сыры таба болуута. Этерери даркылагынан аян сыры токтообат. Ол иген бүгүн күн бастыкан арыгарык салах быхымайги министерстветтен аны деңе гайи үлэхеттере анал рейдага тагастылар. Салгы келер материалга көрүн. Үс аңары юстата янетаргы рүхі туырур суылу ыян керден бербит отуттан тақса белейне үләхеттер устан қомыян бірағалылар. Жокускайттан аллара бәсте қадері аяннан тиер 12 километр усталақ суылу бұйыл күхін сақафта дұр тәрілті көрді хитті. Үлә түміктеметін белетен бобор белейне астылар. Бұл бәйінгі таға болды бұта, бір бұра бауыт. Бүгін төттір бардын қомыя Итерери бобор белие үгіз соппары шағып ба, түхеда гайюлі хеттері анал рейдаға тағысталылар сороқтар атын солынан тумынан куатар аққа түхеллер. Келер барар жоны дүйоққы сөперері соқуын аты соқуын, кестеққа стыраптын ағын. Көңілләмәт сірінен өрүхі тұратаққа анал қамығия республика соқуыны бар олығыран административна петнеске тардар бір аптақ. Буда сырыга үгіз кехей бірабыланы кехен қармаана чарахата. Физическа жонларга 3-5 алы, доғанастағы жонларга 5-5 алы, тәріптелер масыналарға 1 миллион алы сырақтақ. 4-5 административный материал көрілуді. Дәтін ай апыйттан, әтін ұйттан бұл мұстарға керілді. Ал 4-5 материалдан 3-6-3 ұстырабы анамыда қолыпсайы. Оның жокускайы бұлар суотту онна лырабәсті ақығыңы суоллары қамығия бұхардытынан саптылар. Оның аяннеттар қата сәңәрінен әбәні туруқтарын сөпәрәрі, манна сарсын анал қамығия тақсан, мұл суол тұрғын көрін баран бұхардыны ұлыныға. Конечно, уже оттайка идет, повышение температуры. Будем объезды делать, смотреть, и после чего принятие решения, ну, пока на 17 число. Санатар болаққа аллара бәстеғы түттен масына сырытын күністері түндері кетір камераны қол боатулар. Оның өрігі туырур олыққа құтталағын ағын ұстыраба да батутчу. Иван Яковлев, Иван Саракаумов, Георгий Григорьев, Саха телевидениетті, Жокускай. Антон Катас Павловскай хайысқатынан аян сола мұз ұстары 18 күнігердері ғатылынна. Оның жону тейеге аллара бәстәғ вокзалыттан салғын ойықтақ судыналар Жокускайға 200-400 микрорайонға дере бүгін әттен сырыларын алықты атылар. Аян төлі бір әйкі тұхынчы халқы бәгі тәңнесті сихілі бұтығынан ұлыстағы корреспондент Гүлнара Мосова кепсир. Аллара бісті Жокускай хайысқатынан аян суола сабылыбытын үрдінен кәлі бары сыры бұстыбат күннеті берекке солға күтті соқ болудын инспекциятын ұлыстағы административны қамығыя етенне ГИМС ұмчы сотрудниктара жоғырстыбанан рейді лұқтулар. Аян бабулағын туғынан анал бәлелер тұрдулар. Бұлырын 2-інші сүрбе үстіллаққа түхерселі біт сөбілен шерчетінен камера үлетін сағалаты бәғі әңгіттен. Ол күрдік сүрбеті үтчас ұстата административны әме правонарушениялары автоматический режимге фиксациялы тұрар. Түңілі суы қаян суылынан сырыға административный ұстырапалық тұныр. За несанкционированный въезд, выезд на лед предусмотрена административная ответственность по статье 9.10 Кодекса Республики Саха-Якутия об административных правонарушениях с наложением штрафа
для граждан до 5000 рублей, для должностных лиц до 50 тысяч, для юридических до 1 миллиона рублей. Күннәте қаллан билле иререн өріске мұз қалыңа чарағыран ер соппардары аянтан тұттынар ғытығырын ғыраллар. Маннан ардас ыстырабынан ере мұңғырттан маққа қолуыпны жылаға тие жылы терілен сөптен тұстағы инспекциялар сәретәлілер. Такси өңетінен Оңырон бұл суахығыла қолға таққа түгенгетгер ұғылығына епетінске тардылы қытын өп. Воздушны подушкалар бүйінгі күнінтен жөрлелерін ағалатылар. Олар үнгетінен түндектінна да. Масынаға олысын үрігі тұрыр ұжа күтіллақ білінгі тұрғына. Бүгінгеттен салған ұйықтағы судынылар Алдырабестеяқ Темир Сол вокзалыттан сарсығырды әттеже астан сырғыларын сағылатылар. Сегодняшнего дня пока 4 единицы подушки. Завтрашнего дня будет 6 единиц подушек. Ходим отсюда с Бестяха на 204 микрорайон. Проезд 2000 рублей. Антон Катас Павловской хайысқатынан кығыңы аян суыла мұзыстыр 17 күнігерділі ұғатылынна. Манна отуттуаннаға дері ұйықтағы масыналарға аян сырыда көңілленер. Гүлнара Мосова, мені қаңылас, Аллара Бестеғ. Леонерске мус камсахана Ленская району Гарбуха холаны мыйын сагалыныта күтүллер. Онтон ый 2 декада тыгар мус барыта лёхмага каңаласкан намга манетенге кин коракка сагалыны. Быйыл республика Леонерстер стилерин 1-3 сукканна неделен сөптен сабагалылар. Ал курдык мыйын 2 декада тыгар алдан бүлү онна аммарыс алынтарды дерделянестен сөптен гидрометия служба хетинерер. Манахамус Харыта, Леонерске Ленске, Лехме, Кангалас, Намона Кебеялустарана, Нитине Корат, Таханан, Белетиненсе. Мане Сергея Алданерске, Осалдан Лугунан, Калмага, Юехеонна, Ортахалама Лустарана, Каренсепден, Сабагалиллар. Кин Корат Квартал, Генегас и Дергер Чалбагобат, Тору Салганар, Бюгин Тустахлини, Промышленный округ Кайталлар. Күннете үст ассенизатор масына түгірік сұққа ұна боттырыр, үлгеттер аспыцылы кітетенгі әтеққа бұйыл сасқы шалбақуыта бұдан ағаяқтен білетілдер. Маныңға бұ күннерге қаллан сылыын әсі ұлары еден сабағалылар, онан ұлықты оқтырттан саяпқа әсі әлбейрі күтілдер. Санаттаққа саяпқалары келем диспетчер сұлыспатын нөңі, онына оқырып нөмергерер едеққа тұталар. Блигин күнге бейха харутун хачадахын болатырар, корат сүрін ұсылардан 200 антақы ұсылақ бұд, оны бүгін күнге төтінші тақыны бейхе хачадаты бұд. Маслабы барыта бейхенер қалына астақтар, ола бәтір бейхе сутканы бұға маслабыт қайда көлелерін бейбіт әрді бұл аннамын түлелеті бұд, онына дачы көрінің топлива ден тұрар. Ола ата қолыр ғысымдар арас қотыр әмей контролу бұд. Қолыр тұхайына тақы республика үдінен үст төтелетерілті әнек ғалнағы бартын тұруыран ғырқан техника нөлілетер. Мөхелектері оны қораттары топсарын ауруға бүтін рысия тағы қоластағын түміктенәрі чугахата. Сақас реттен білінгеті әтті он тұғыншыттан тақса кейін ғолуқтақ тұтуыны сирет алла. Әхел отуттан тақса бөхелекке оны қораққа көйлер күтілері ғаржан Серге Хамарсын ненар ғынан ұруқтарын бағараллар, малосаттарға маз үйнәй олардан кергетер бұланнақтар. Ол джинг толары қоластағынтан тұтылықта қоскөтін рысиядағы қоластағын түмігер бірі егі таллақтарына үгері біләхін көрілер. Мұтығынан бүгін бірі бұлстой бірі сәләтілін бастығы салбоячыта Дмитрий Садовников, салаячылақ штаб мұнағар әсет өгіл санаттылар. Ордук мельтоходрюля Нюрингри районын муниципальный тарихнеры болар Мирнай, онна алдан. Бу төхөдөгөн улахан тарихнер болуктарына туура народ нэлене токтокту коластабат. Онун хоттун биги государственный органдары куратор бүтүн холбатыбыт. Онун ити районорго көмүлү хасил жебет. Онун сыл 41 коластагы токтокту кыттан турбут сылбын ситергеден. Антон Елтюменге сирей уоту келем сайынры механизмын алаққа келлерине жүрлестілер. Народ депутаттары ситерилях блас бірестевителерін кітта, республика кораттарыгар, онна ұлыстарыгар бірайектары сайынрыға сығын ақтерен тұрар бапростар тула санайтынмелер. Республика бұрылыстуатын әсек кітінші хүрбөй сыллағы жағалын алаққа келлері етінен, әлбақ квартиралақ жейлерге жону көхәрі бұланданар. Манатағынан табығаста хайгенетерер еніттен 500 биоған 5-ті местелях 2 ұғуян әлбақ қайсқалақ спортивный комплексті тұллуға.
эти механизм была она эти учет туроден эльбах квартирлар жилеры туталларыгар эрге харбах жеттен көхөрөгүн чепчекетик барарын учет тур холорабу жокускайга билиген алта проектанды көлөлүй турар интернул каттара спортивный микрорайон Ленский высоты микрорайон холорати спортивный микрорайон эти норокке билдерин уахтис квартал проектар была она сүйүш алтон же харбах же көхөктөх билиген уже икки ханга же тутуллар туга площадката растаналары турар. Дорогая Христа была национальный проект Черчинен Горной Дары, Кин Балыга, материальная техническая база Тахангир. Окрудук жақтар дробуетын контролурга улуска, төс искененердеттен бағарар, анығытерил диамант маммограф аппараты кәлі. Мұны тенге аспытсылғы көхе сылжаны рахтары көрерген Аллах, ағы саңар миллион сумалақ фойлға аппараты кәлбіте, мұны бірастар аналуэраға аханнар, рақсатар нехелектерге лоқты ақтар дробуеларын көрерге, білеген толару бәлем болулар. Бияқа аспытсылғы ханга флюоров кәлбіте, бұқылат кеден, коробкаға ғуынағылдар. Наны ғылан баран дейін қанда бар қомы ебіт, оны нехеленет өрәбіт. Аның тұғаларға ғаджарға енді бұғастақ. Нехелектері күйін керерге бұланы ебіт. Бұ нехелектері бартын көрәбіт. Бұ аппаратқа тұттыңа ғырытын көрәбіт. Түбіркілес, образование ең барын. Топпарты көстердіңіға бар барта, пенимания ең барта. Білген сылғылақ жанбастығы төрі оғылар кемнері сағаланнан түбі күксен тұрар. Таттатағы бір ідәлі ақтыр біт ұтық көлі лоқтауға Николай Слепцов қайысты отығар сылғыжан, үліні қамнығы білістілер бастығы күлін жүгі көрділер. Дебу, мейін қылабы кем бұл бар? Бұ беттен сағалабын. Бастығы бұл. Бұ кемтен ұла сәтті сыласты. Николай Слепцов ұлыс кенеттен өнче берестілі әсірге базы тәрінен, ол әргін жоқсығынтон оңға оттур сірі түйліхен сылғы ететінен жарықтанар. Күн бүгін қағайысты батын икі өрге тие тәнетті. Оңчық нұқтағы та бастығы құлынчық күн сірін көрін түбік үрді суық. Хүгі ететін еттін, бәң аттан тұрлықтағы құлла. Қайда хүгіні көрігіттен. Әдді хүгі көрігіттен демі мәлі құрдығы тақырытындарым дейхан үйретім. Отыым дұндық отаға бір тұттан. Енді көліптін қаятаққа. Хүгі әбіске бейді тұрынан оқтан түсті де бөттін ұнан. Әді қалды ұдысқан ұттан мейі қанап бұла. Ата көліпті үстіні бұрысты әлі бұла. Бұлырыңғы бағалары үйірі ғұрары тұспа қайын тұруырыр. Игор Чырбойып өмекен қанына сұнығы сатырына тастыған қан ұлартар бұланнақ. Сылғыларым үксілері сымнағыстар, бұрдығы идеттен сейділер. Ихіддеққай анарал астан істен тиен келелдер. Бәл орлығым атлаған өрі көтіған дұрабылығы рәе дейір. Аңа атаққы дұрабы. Мұны дұрабылығы бұл. Бұл өбік кейеттен бағана бағам бұла. Бұл бай бар қарытындап Николай Петровичке жүрдім. Аң бастығы үйрақтың немонды бұл бұда. Білі өтті құладаға барамын өші өремік кейден бағана алақпын. Құладаға именді кымыз оңғырутына деген баран өрін еқпін мағарауын. Ота бәм өтті бүттен әтім дейін өттен. Ендікі де құрылып бар әтін тұрабын өттөйім бар болыр өті олар. Өттөйім болыр болар үшуіға дағына, ұғыға дағына үшуі бұл өті. Жек әргенінің сайының сыл тақсыр отторын бұлыналылар, бұрдықтарын жымнайыттан атылағалылар. Бұйылғы қысты кәтенге ағын аны сұйы бая әбелі кәтәхілілер. Бұл балақтан онтын әдәхілі натуралі әйет сүйіліп бұла. Бұндақтан оғылы бұл тұғы бұл, сенді бет, кенілерге бұла, кенілер натуралі әхілін ағын, ұлаталарға бұла, ұлатан үлі әттен мұлаларға кейсәбіп бұла, тәте құлдық. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Татта. Онтан чырапчылу ғығар күн бүгін тұхынча әтті үскеріңе кәтті ақ 291 бағынай қағайыстыва бар. Олардан бірдестерінен ұлыс бір тарбаққа батыныр дерін негелеген ұлаққан бағынай қағайыстыва табы олар. Қағайыстыва қайда құләлерін бігігі ұстар бөліқ біт білісті. Улус бир кырджаз бааны хаэсвэта аан бастан бейдин үлэтін, дыгынча 996 сыллаха хортопы олардуттан сағалабыд. Оттон келін сылгы сүйі көрюдінен жаргыран, сүйістен таса хорон мостағы көрін харайын олырор. Манна 2 ғыник сытытыңе 2 үлэхет үлэ үйегір сылжалар. Білінгі тұрғынан сүрбе үсін ақтырыан үлэхеттер түбіктері әлбәх. Күнгі төт бүтін алтаттан үйеналар, кейхе алтаттан үйеналар. Ахалықтары бола от, үйеналар нақтыр көсенаш, комбикорын беребіт.
Кайство салхил кенен сюйтин салгатна санен элбетер саллах. Маныха бир сюрин калхатнан оттур сирти бете болар. Ол курдук агуанга оттур синин таанан сюйе би халыгын гар 6-9 гектар сирдях. Үпсидин барамын атын хирге ламуда тачын мобильный лам бригады ламы боламы. Үрүйін оттауды. Ты кайство дэн үйлэрэ ажадан сюйе дианы бун. Это бияха. Юнеркөлөнөнө дагы тухайы федеральный барылытынан лаборатория экскурсиялар сааланылар. Чукуская школаларын орттоонун өрдүкүсү хоолору исторический паркага түмөлгө тиген интерактивный быстапканы көрдүлөр. Аны бүгүн коллегам Екатерина Мосова эмесилдисти. Дюкуске корот уан вейс немердях осколатын оғылырын интерактивный бұстапқа қара анытын умсығытты. Аспыты болбыту әргіптеккем арас иде туғынан иетнерине кенеге листерін күрдік арыталатлар. Дарбатын соғыз әттеққа әркен истені күтті саңаран добдығырды. Бірден бір иде туғынан күтін семен кепсеті. Россия мен историян түмелге этергеділі уңа қайыз қағас әргей барыта иде тұғынан кепсиллер. Түйесістен тақса арас идени манна бұхараллар, оғылар икеча сылжан жану білселлер, білеллер, көреллер. История түмелгер дағайынгіптен оғылару көрселлер. Ол иккардығар 200-тен тақса үйерінетчі ғылжыттады. Аңардыз бір экскурсияғам түрденче оғы күтулы түйен аймалысты. Кеннер ол инене класс салаячырын күтті кепсетен теттик тургутууну тууран келбиттер. Бу кас бирди залбут барыта арас сфераларга ананымыт. Ханыгара зал бу индустриальный сферага аналактен IT специалист өттү көрүлөр. Олордук интерехине көрдү көрүлөр. Ол бихе залбут ум мэсирда ден аттанар. Ол оглорго ордук интерехине көрдү. Робототехника, телекоммуникационный технологиялар. Он раз от общественной науки ларин, тунлерден оголин интерегилер дианы. Идениталарга көмілер экскурсия выставкаға 6 класстан сағалан, 11 класска дейрі сылжалар. Олар экранға уу характарынан көрелерін, әт кулгақтарынан истелерін тағынан, панеллары тарийын ұйтыларға құрыйдулар. Камилия Павлова медицина бөрағар тұттарсар бағалақ. Мен педиатр болықпын барамын, оғылары хабилуын, оғылары мұны бәм болдылар дақпын. Бұ экскурсия наға чүгей, наға интересный, и аңы білімін. Терейін иннекеге билеттен федеральный барыл ихинен ұтылдар, бұл үст түйінчтан тақса өрінетші интерактивный выставканы көрюеған. Бұл выставкаға бұлғанда Чокускай коракка өрінер оғылар күтталар, коракка бар оғылар, онна горны ұлығын оғылары бұлырын күттіңіл бұттыра. Бұл ұттан намтан, горнайтан чугас ұлыстар әмне кәлін күттіқтірі ен әріне бітті. Ол үрдінен ұлыстарға бәлдірігер тірілтелер күтті білселлер, ортан алу өріқтері кергектерін әп, онна кенілер арас қайысқаны мие пробалан көрілдер. Үгі сәлбәқ идеттен сүрақ сөбілер оны іс жоғырға жүверлер идені табатайынан кейі олығын оңқылын оңыстыр. Ол ең енікеге билеттен федеральный барылғам, сақас реттен уапсая сүрбе бестігінші өрінетші күттігіғам. Екатерина Мосова, Жолдыстан Некентьев, Чукускай. Музыкальный Владивосток народ трекерлерінағы күреске Сахасыря Анмагнегатын гран-при қағайына болыла. Маны ахан барқытты лақтыр лауреат, оны дипломант атын сүктілер. Бүгіндерге музыка үрдікі сколаты гаруан төт кейлағырын нағырадылатылар ол күрдік фортепиано, скрипка, вокал, духовой, оны народный инструмент қайысқаларынан кейлақтыр аттанылар. Санаттаққа музыстар бастықы чығылатыттан ақсыз күнігердері Владивосток қорыққа, ақсыз түгілін әдер музыкандыр конкурстыры ұтылығыда. Мәдің тірәхенге дөйді рас мұндығыттан оны қытайттан төсістен тақсат аланына қытчат мұстығыда.
Конкурентарым ден Хабаровской, Китай, Япония, Танин Кельбит, Эдер Ичаттерете, Олихин Мин, Нха, Кюшка Долгой Бутум, Нха Юрбитим, Кулахан Мероприятия, кто Бутан, Нха Юрбитим. Манетенге бойыл музыка үрдікі сколаты гар саңа же 2 сочарытын тұтуда сағаланы. Саңа бейек күйтілях бастықы сыбайетін мосыстар хүрбе әттіскінігер түхәрері бұланылылар. Саңа же ғаби хайысқаларынан жарықтар болу оқтара, әбейек үкітігінші хүрбалта сылғы үләға кейре. Бейхе білеген сүйірбе 2 улыстарттан сүйістеттін оғы веренер осколаға, оны сүйіз өз студентін ақпыт. Отын бейге бұйыл самай Улахан сетігі бет, бейге ректор бұт Надежда Михайловна тұрырсан, саңа оскола сывайыты бұ, мұз ұстар хүрбетті күнігер, республика бұ күнігер, амбастықы сывайы тұрарын сүрдеған күйте бет, онына бұ соның бейгені сүрдеған өрекі тұқты. Үйе білігер сыйыға джекерген сақасырегер оғыса сұлысқы түмсі сылларын чәрсінен ұлыстағы джекерген күрақытылынна. Расын әлектерден талылы бұтылылар бастың атыларға күрақтестілер. Валерия Золотарева материалыптан көрін. Терехини үйі аңары бейдгел ел болан олар бұт күхіл көмісі білейді ақырлар яғыддәктен сағалатылар, үргөттен лепчиковтар, үйе гүліттен павловтар жекіргеттіргер, үйірі күті үйелеген әрбілін үйірі маннық өйдіғын, үйіғын оларын ден істін әғдатыларын әттілер. Әдер әлбе ола жекіргенге тұйғалар ор олыс табығастақ кеңі бұл. Құлы бұра айлғыны кітары алтығы бар болар, кекке. Оннатан бұл төт түтігер, сирағығар, жүгастар. Күттәчілер қастығаны арасылағы арықсалылар. Оғы еттері ел түсірін жекергені, үтуе көстір өтімнәчі жекерген, әдері ел оны әлбе қоғылоқ жекерген. Антонина оны Павел Константиновтар 9 оғылоқтар, қырылары үсейдақ, ұлғанлары сүрбейк кеді. Традиция тон көлөнеттен көлөнага такка хаба ус хене 11 көлөнө бола бигабыт ха нигеден биле 14 түнөттөнөн биле темир уха болан 14 бүтүн көмүшкө кийген турат. Жоғырдарын сатабылларын жүлі сүйбаға көрдірділер. Қаз бейді кітачы Арас интерейіне жарықтақ, Хотуна Яковлева тарбағы ғарталаған нақпы олан естерін көрдірігі тағарды. Карталамытын маска мұрағына, маскарата мұрағына, коллекция бүтін күгіні түгі. Онына оғылар қоғандыра мұртық мұртықтарын бірдің көрдірді. Күз бәді айбыт тәттік қоғанын ехетінерді, аған ехетінерді. Ол бұқпылағына бәрді мен пластилинна мұртық оңыры. Түмікке Яковлевтар жекіргенлері қығылақ тағыста, оны ұлыс чейін көміскүй республиканскай тағымына жекірген күріғар күтті барарға білімденелілер. Валерия Золдырев, Александр Дамов, Саға телевидінеті, үйе білі. Усалдың ұйтылы бұтықсаңа тұсқыйығын турнир хүрбе бір күттәчіні түмтті. Ағыз жақтар оны 13 әркейі састырынан бөлік қарақсан партиялары ойнатылар. Онары сүйе өліға герои Михаил Готовцев түхі де сағырдар бір дәмелері көддірді. Оқсан дейін добат бір ұраты көріңі болар. Олқырды көсет түхін шағы сүйі сағы өнтөетсіллаққа Михаил Ганяев добат түхін әлетігер бір бағын оқсанға анабыд. Бұқырақты еге Арсия үлі әгіруе Бұқмағыл Николаевич Котопсы қалын күттәхеджер. Кені онында манна қоғаны ұқты күттәхеджер. Бұ төт үлкенінден үс қайыла бүй қоптырула. Өсі үс оңын оңын еқтіра, оңын жай қайылақты білі еқтіра. Күйен сүйбет көппет бұғыт жанларғы оларын әрі төбеғынан толқыйдан. Дуабат қараған қамына тараттын. Наға үйараққанда хуа қолғыда мұны толқыйды қарар бағда бетсен. Оныттын бұдан сергақ сүйді. Бүгінгі күні түмік түйір соның мөдетінне кетенге болын көрсе қадері.